Si Joseph Vijay Enumnan. Kelumbai ke Dr. Busno tini ang hanai norong ni Deepak Entertainment YouTube channel Dr. Busam tini hanai pajapi ko norong thani norong ni bagoi es dunia wo jena bui tongmani ko rono saklai nan bagoi Dr. Busam pule sikang norong ang Tamil Nadu West Bengal ni ko kisi saklai faino tamakai Tamil Nadu wo Joseph Vijay Thalapathy TDK party kotal songsa wo Chief Minister ini semai tangka Dr. Busam ake tabuk des ni kubangma je Christian community ba Christian dharma khai tongnai ni borok saka puilya Christian niti ni bororok Chief Minister Tamil Nadu ongkha hinoi belaiken hambai dilaika ake abu bui bu sawo aro Tamil Nadu ni bororok bu belaike sawo bobo ake 5 বছর জরাতই সরকার চালক সুমুনাই নাই Nana. Si Joseph Vijay Enumnan. சட்டப்படி அமைக்கப்பெற்ற இந்திய அரசியல் அமைப்பின்பால் உண்மையான நம்பிக்கையும் மாறா பற்றும் கொண்டிருப்பேன் என்றும் இந்திய நாட்டின் ஒப்பில்லாத முழு முதல் ஆட்சியையும் ஒருமையையும் நிலைநிறுத்துவேன் என்றும் தமிழ்நாட்டு அரசின் முதலமைச்சராக உண்மையாகவும் உளச்சான்றின்படியும் என் கடமைகளை நிறைவேற்றுவேன் என்றும் அரசியல் அமைப்பிற்கும் சட்டத்திற்கும் இணங்க அச்சமும் ஒருதலை சார்பும் இன்றி விருப்பு வெறுப்பை விலக்கி பலதரப்பட்ட மக்கள் அனைவருக்கும் நேர்மையானதை செய்வேன் என்றும் ஆண்டவன் மீது ஆணையிட்டு உறுதிமொழிகிறேன் nai kenai kaham chalo kai kaham nai hami angkai bo sarkar bai nai abo স্বাভাবিক Dr. Busam jot tobonu jemon West Bengal বামপন্থী agi CPM no subayoi trinamul chang tubukha 15 বছর চালকা ajagao chajagli angkha হাই BJP ফাইকা BJP no tubuka haike naigatu jottono sarkar paltok jaman nangu Dr. Busam apuni bagoi bo sarkar borong munisoni bagoi urei garib gnang saman babe nai toi dol abosi naimu haike West Bengal mia window odhikari bon tabuk Chief Minister ni bagoi mai tangoi bo Chief Minister asai agi bo Trinamool Congress tongpro BJP no rifegoi suprak de himani video ro viral tong Dr. Busam BJP हटाओ BJP हटाओ BJP हटाओ সম্মানীয় শুভেন্দু অধিকারী মহাশয় BJP हटाओ BJP हटाओ BJP हटाओ haike bo resport samani bo kono modi sarkar chajege angoi kubangma chaya samani botong abono tui modi sarkar bason riman botongo subindo odhikar no tuyoi kintu asok dak nangjak borono si borok Kolkata o Chief Minister review haike BJP o ongkai jesok sikok dandali resport khur rapist murderers phan thangdi BJP o ongkai jottono samadan nungi thango jottono Chief Minister push bu manu je sapanungo aboni bagoi BJP rok ongkha tabuk number 1 nui borok saidong haike Simon Bega Dr. Busam deso beimani murderers rapist resport sakrok guti guti rangsak rak public ni rangsak rak rok borok siminut tiki manu BJP o abon bagoi jottono BJP o joinungo aro thangai susa jagai thango keisini Tripura bo je Tiprasano nasli jagai tongnai je bui ni bosong patani phainai rono no pangsongnai borok juni Tiprasa buba karno chajagla rok direct ang raino support khainai patani phainai engnan ni phai tongnai gosom ni busar no support khai tonglainai kintu Tiprasa kusung thangi thangna ni bagoi naiglak Tiprasano kasongnai obo hai sini Tripura bo tabu kubangma borok tongo amkai bui ni bosong si kaham hinchenai ang jotto BJP ni bisingo bo kaham tongo jotto borno saya BJP bo buha ka hamrono hamjanai tongo kintu baksa hingsa re oi Christian no hingsa khayo ruksano hingsa khayo obo hai kaisa jati community ni borno toi hingsa khayo obo hai sosta rajniti khaiman si ang BJP ni idino chajagya abo modi सरकार खाइयाफानो अमित शाह खाइयाफानो जागा जागानि चीफ मिनिस्टर रक जे तंग तंगनाय रक पमा जागानि स्टेट नि चीफ मिनिस्टर शरद दत्त रक्सी स्टेट नि अबहाय सामुं ख्लारि दं आके आबनि बागैन अ निटिनो आं जाजागिया तामो नरनि जाजामुं मत
promote to gunor gujanok di taukte buksong amkai BJP nang hamya hingya BJP rok at least joto bongni saklaimani puron khaimia pha lama rok kisa misa develop khayu lama bolte national highways ratile borok develop khai tongo ake tei rokle ang puron khaiman nugya ubanga yuba youth NEET porika leak mani rok ubama samung bul khai samung choliman dono kai ang chajagya tei सरकारो फाइनानि सिगां बुरि रंनो मान रिनाय सरमान रिनाय अबहाय सासावै tei rangbo 4000 3000 khai rinai hinui sawo to kono jaga rimani koroi dilleo sarkar phaika katal buri rongno rang rinai aina asa asa gori rang rinai ni samani rogriya ke kolkata bo same no ekisin tripura bo tabuk BJP sarkar no ke bo buri rok mate mangkha asa asa goi nogo rang rok 2000 khai padu mate man te bo sire ga rok ma khaiya e bo jaga sajak sia saimia je gunda mafia mostan rok simisi borok no support khaimanu kento sutrang borok sida sada borok bokaslana kubui borok rok BJP no support khaimia abo no kubui taukte bukso ang kono nasle oi samani biya chaje gamui samani ya bo je tabuk kubui je practical choli tongman okong nang ma sawo kana baksa sajai phanmo chajaya phanman tam kana rok nugui tongna je kubui kongno ang awu tabuk Joseph Vijay Thalapari Tamil Nadu Chief Minister songnai em bobani bukhani mot bobagara bo sem bobahinu totono saman babe toidi nung Pradhan Mantri hingkai nung Chief Minister hingkai lukurongno saman babe nai nang kebono bo kaklayo kebono bo kusogoti sawo hingkai ang chajagya onitina ang chajagya aboni bagai okok sawo tirprawo tiprasa hani busasi tiprasa ni man thai manna nango tiprasa ni jenang mani manna nango chakri manna nango tiprasa ro bubor ni wansaro haikai business khai chara ni ari loan namanna ni jotono samung khaitumnani sujog subida manna nango haikai chungsi harok paimalia harok nok tangmalia jotono forest land nei lang thangbai umkai bo jaga tongnai abo wansuk de taukte bukso hakai norok saiman ani paithago saklai mung kaisa tongo tabuk nursing pori tongnai taukte buksong Bangalore je porna hini musungnai rok bo exam rok result dibi khara 12 pass 10 pass rokni taukte buksong 10 pass paramedical blai khai sasta ni bising klai ni bising norok porimanu aboni bagoi norok phaidi tei diframa ini tongo diframa norok saimana 2 year ni course paramedical je sapanu diploma khaimanu tei graduation khaina khai bu khaimanu graduation ini vifram Vijay Therapy, PhD Nursing, BA, kubangma course tong taukte buksong college norok je porinani musung tong phatar hasteo oino college ni sei orok kisa klai khai poriman scholarship bo sujog khai rijangnai tei education loan ro bo nawi rijangnai ebak chugyarong porui kaham kai lang thangmanan bagoi ব্যবস্থা khai rijangnai taukte buksong akai norok doctor call khaidi tei januk di Bangalore nursing pori tongnai je management rokni BBA nursing GNM nursing PhD nursing obohai Bifram, BPT, obohai kubangma course tongo taukte buksong ani bisintoi admission pulukjak norok admission napaimanu admission fee kom ni bisintoi norok na admission argoi tongo te a admission kom ni bisintoi norok na chanani hostel free room free chamung free bus bara free bus norok saimanna thangani fainani jasa jaga phano sujog subida free kai rijak ake norok kono wanan kuroi doti khai call khai jogajog nadi tei admission ongui tongo ba admission nadi 26 27 ni tei norok je সময় কোচ খাইনানি musong class arambongnai October maso tabuk seat booking khai norok admission na fainani bagoi sin norok nok koyu ake norok lera oi doti contact khaiti bongma borok buini bosong rok bai thangoi dukari jagoi phayo rangbu kubang najago hostel hamiao thangoi klayo chamung hamia tei class hamia aja garao thangoi osubida rok klayo baksa phirogoi thango nok rogo certificate rok malangya obohai osubida rok khona utaukte busong obohai osubida ni yang ni bagoi katinan bagoi norok phaiti scholarship rok norok subida khai rijanai tei rang puisa osubida rok kai norok education loan rok nibu subida tongo ake obohai kai norok ni bagoi sujog subida khai ri tongo ke already angbu o college no kaisa sikoncha job khai tongo ti pressure ni bagoi ti pressure borok kubama course poriwo nangninga course rok poriwo klai tongo bekar ake course payment pore yang job nai riman nursing kai nursing hospital BBA kai BBA nini airport rogo bank rogo kubama hotel rogo management rok ni kubama jaga rogo norok job nari dimanu 50000 60000 salary ni bisingoi ake norok poribu kam nangai jat nai poridi course khaidi aino nangna singa tirprao kubama poriwo klai tonga bekar ngai ADC sarkar no blame khainai tirpra sarkar no blame khainai chakri di norong porimani course bai kuno chakri manani jugya kroi aboni bagoino bo course bai pori chakri mannan nang norok obo hanai ma pori nai abusi norok no ang koimu tabu borok pori pass khai tongai kubama kijali to jotono chakri nani সম্ভব kurika suru sini tirprao simia Assam Mizoram Shillong nini taman Kolkata jaga rogo borok thilai tongo tabuk chakri tuilai aboni bagoin kubama borok khasine rokai private job khainu gari rok paioi net rok pai gnang mui tongai bu tong akai khasinani khaidi wansungani khaidi ake khona bai kana nokna taukte buksong phaidi hainai chini pulen topic go phaifinai chini ti prasarok sung thansama tongnai logi mari lene taukte buksong bubagrano krak khai sung
শান্তি নাঙ্গো যতনো সমান খাইই মানথাই মাননা নাঙ্গো যতনো কাহাম কুরুং খাইই ও হাও সমান ভাবে চাকরি রক মানই বিজনেস রক খাইই তং মাননানি বরনি পপুলেশন বাংকা হেনি বরক চিনি বরনো সাক ni musung tui upre sapre rep khainai je jaga mana jagan gari tala bothari bothamnai obo hairok bondo ma khainai college school je jaga pano ni borono no khaino boroni naharmani bezwa cheklek mani bezwa belai kheno puri busar no cheklek go uno mane tam ni bagoi ekdom chikon haike nuk saimia borobor sungno bunung nan nango tam kai sung isa kring manu bonung sai rang puisa ba population no kring manu kom man keto jora kaisa sung population kubang ma tomani abo jottono saimanu rajani amolo bubagar namolo sung population 93% kai borok tei bad baki saiman able 7% tomanchi a 7% obo Manipuri 2% borok 2% tei 3% rusa tomani abonor kaham ka jasai khaina di Indo Bengali 2% ji tomani Manipuri 2% tei thuruksa 3% tomani 7% toman chintir prawo tei 93% no sung bukung bara tomani ni borok busuko sogika tei Manipuri busuk percent tei thuruksa pusuk percent no calculate khaina di haken sinai ake amsunu setu video not bisi log regla taukte busong norok je majak share khai jot to lukrono phuna khadi tai paita go haina sa sinu norok joton kaham tong disu tong di ini ni bagoi haina joton no khulom pika